Iram tui makashābing leihaokida ina shapshi tuihairida, thāda hāngshokmige, nathum thāda kaikhana theilei. Ina shapshi eina, kahāng eina ishi ina Tangkhul eina hāngda khalei marak marakli thāda mangalengmane. Khiwuivang jiakha, marak akhali shapshi eina hāngkapai hi ishi Tangkhulli mahāngpai ji. Hānglala hāngshi ji. O mavāshungrar ji lei jina wo. Chieina ina thāda i lecture hi ina thāda ngarān mamanda leilakha, hiva hi shapshi eina hāngkaphāmeira kajiva chi ina chong eina thāda haitai idea va. Chieina Tangkhul tui eina hāngkaphāmeira kajiva china alak shong hailaga, thāda chiwuivang eina marak akhali ina shapshili kahāng eina Tangkhulli kahāng chi makhangashun chi chiwuivangna. How is your life journey? Journey is a metaphor or image that is used frequently to describe how we are living here on earth. How is your life journey? Look back and see how you started, where you started, and where you are today. If you are honest to yourself and if you are hardworking, you will notice that you are in a better place than you were when you started. You keep growing from strength to strength. And one of the temptations for all of us is to attribute that success, that happiness to ourselves and not to God. But it is very important for us to know that without God, all the qualities that we have to be happy and successful will not be there. Because it is ultimately God who gives us the power and the potential to be the best that we can be. Of course, we can waste that. But if you are honest to yourself, if you are hardworking, you will notice that you are in a better place today than when you started. Never make the mistake of thinking that it is you, you alone, that have taken you and brought you thus far. It is only through God's grace and God's guiding hand that you have come this far. And if you still have complaints about your present life, then probably don't blame God. Look around you. Maybe you're not doing something right. Maybe you're not living well. Maybe you're throwing away your opportunities. But all in all, we all realize that we are in a better place today than when we started. And all credits, all thanks must go to God, acknowledging Him as the source of our life and the source of our being. Therein lies our life destiny, purpose, and our meaning. Look back. Find that you start with God. Look now to yourself, and then find yourself with gratitude that God is still with you today. If you can connect the dots in your life and find God as the one connecting all the dots, then you are in good hands. Your life history, your life journey is going somewhere. Don't forget God. God is the one that is guiding you. Don't trust yourself. I know, especially for young people, you know, when you are in your 20s, you think that your energy is inexhaustible. But when you grow old like me, you realize that nothing is permanent. Not your energy. It'll fade away one day. You may think that you are very good in your studies, but remember, with times, your memory will also fade away. Your strength, your abilities, everything will fade away. Don't trust on them. Trust only in God, who is the beginner and who will end your life journey. Aja ishi Women's Day wui khikhala hi tuikui hi Balance for Better kajina chang. Laa kavākla, laa kavākla ngaraichaina kahai kajina. Thāda ina shamphat eina hānglu jiakha, okathui shongla, dharma shongla, rin shongla balance sāda kahai chithāda yangsei. Okathui shongmang eina zathai, dharmali pāngphok kaching chi malei, Varivarali kathei chi maleiakha, ithumwui mirin hi kali vātangra khala kaji hi mathei jina wo. Mirinwui kakhalat hi ithum hi matheira jina. Ina arui samphangda khalei, ina arui sāda khalei khiwui vang da, hiwui atazan khi da kaji hi Varivara mazangakha, dharma mazangakha, phap matā ji. Chieina ringda khaleiwui khangayam chi mungtā jina wo. Thāda dharmali mazatlaga okathuimangli zatthuihaora jihaiakha, ithum kali vāra khala chi mathei ji. Laa kashong jihaiakha, dharma pali ithumna henna zatthuihailaga okathui shongpa malaihaiakha, chiwuila kasak lei jina. Dharmali lupnahaokida aruihon hi fanatics da ithumna shāda khalei, newspaper kasāli chang, TV kasāli shāda khalei, fanatics. Dharmali lupnahaokida mi khangateiwui manglā khuithuimira. Iwui dharma makhaning mibingwui manglā khuithuimira kaji kathā mi kachungkha leipapama. Ithumna kaphaningpao hi Islam mangli leida phaninga. Ithum ishi Vareshila leipamda khalei ni kathā chang. Dharma hi henna vāhaokida mirinwui kakhalat chi shimānkahai. Dharmali henna zanghaokida khongnainaoli makhangashikla leilui jina. Atam akhali Imphalli Vareshi dharma kha denomination kateo khangatei. Ishi Tangkhulnao eina khongnai sā jina, ashi hi. Chieina khangachā Tangkhulnaobing hi ramshong eina mina han kasā khuitāmiakha khongnaili ngalon shai. Chieina ishi Tangkhulpa chi china, ashi khongnai, Vareshi kha dharma kateo khangateipa shi, kateo kahenda kazatpa shili, ramwui han chi mi jina wo. Hanna han hi shaiyanglei, sākao hi shaiyanglei da. Kha khapa chi china mashaila herkahaina wo. Kajipawa athumwui theikhuiliya, ishi dharma thuiya. Chieina mibing hi khangateibing hi madharmana. Athumna khami hi ithumna shaiakha ithumwui mangra. Yang ithumwui madharmara da herkahai ngavā jina. Chieina dharmali henna zathaiakha, marakakhali ithumwui mirinwui shimpan rampan hila kashoya khalei jina. Jishuwui atamli kangpu akha Essenes kaho kangpu akha da leisai. Athumwui theikakhuiliya okathui hi makhaona haira da athumna phungrei kachui akhali Qumran kaho lungkhur chili athum vāpamthui kahaina. Okathuili pamhaiakha ithum hi makhao haora, ithum hi shimān haora. Chieina ithum mang tharzari eina ngateida pamsa da athum vāpamthui kahaina. Kha shimān papamhaowa, athumwui society chila chang. John the Baptist chila chiwui society li zangda, zangsālapai, zanglaga shokhailāpai da mi kaikhana phaninga. Aja ithumwui tuikuipana balance for better. Dharma eina okathui hi ngarakzak chālāk eina balance sālāk eina leikhangasak. Hiwui Bible text pana athang khalatlui eina pākahai heiwun kachikat kajiwui matanglina. Ishi Tangkhulwui example eina yangakha champhu phanit jihaorale. Ithumna lui vālaga heithei athei khare, mathei khare chi Israelnaobingna Varivarali mangāli khuirālaga Varivarali lukli chikat jina. Chiwui kakhalatpava ningshihaira kaji akhana. Kha main pava ili mida khalei hi, lukli zangda khalei athei shirai ili mida khalei hi, hi iwui themsak eina kharā maningmana, kha Varivara nawui eina kharāna. Chithāhaokida na iwui akhavāna kaji kachithei sāda amahā kasāda vāmi jina wo. Lukli. I khipākhala kaji hi Varivarana lei chieina, i hi i kho. Tangkhulnaobing hi kakhikhala, Tangkhulnaobing hi ringda khalei khiwuivang ringda khalei da, kakhalat kida, Varivarana lei chieina kho, Luke chili ngasoda. Ithumwui ngalei hi, miwui ngaleili bhara mapamla, Manipur shongkhang chang, bhara mapamla, kha ithumwui Tangkhul ngaleili ithumwui ngalei sāda leida khalei hi Varivarana nawui lukhamashan manga eina kharā kho da, ningkashi kasei sāda mathei khare, athei shirai chi Varivarali athumna khuivāmi. Athumna hāngda khalei pava, Varivarana hi tekmateilāka. Nawui lairikli pālaga nana somira kaji hi chimang pākakhui maningla, kha nawui ngashitmi kahai chi imik eina theira. Arui Luke li zangda khalei athei hi imik eina theilākda lei kho nawui sokhami hi. Chimang maningla, nawui sokhami hi iwui khanamai eina ngasha maningla, iwui pāng einala singzupaiya. Iwui haiun hi iwui pāng eina singzupaida khaleina hi. Chimang maningla, nawui sokhami hi ina mazap yangpaiya. Ina shai yangpaiya. Nawui sokhami hiya tekmateilāka chang kaji hi vāchithei china wo. Laga mida khalei chi, haiun mathei khare kaji hi, thāda nana linglaga shok khare pa chi kahāng maningma kho. Kha nana linglaga kashok ngachaili mathāmeithui kaji pali kahāng kho. Ithumna Abel eina Cain wui khararchan chi phaningungsa. Abel wui kachigat chi Varivarana khuiya, Cain wui kachigat chi Varivarana makhuimana. Khiwui vang da, hi shenglāk eina Bible kathembingla matheimana. Kha hithālapai kaji Bible kathemna hāngda lei. Abelnava awui mathei khare chi mi chida miya da hāngda lei de. Mathei khare chi kha phāmeithui kaji, sakmeithui kaji chi miya da hāngda lei. Kha Cain panava awui yāmguili kashok chi miya da hāngda lei. Khare chi mi da mahāng kho, yāmguili kashok chi mi da hāngda lei. Thākha Cain na mida khalei pa hi mathāmeithui chi maningla, mathāmeithui chi ana awui haiya. Laga thāda kateokha chakshi khamei mi Varivarali mira da, khamiwui vang eina Varivarana awui chi reject sākahai kha, da Bible kathembingna hānga. Ithumwui mathāmeithui kaji, kashungmeithui kaji hi Varivarali milu. Ningkashi eina milaga ngasoda Varivarana iwui Akhava kho kaji hi hāngkaphat. Achonthang, ichi Tangkhul City Churches Network Delhi wuili ka atam tharan chili, chiwui report, Reverend Doctor Mathanmina, ashi church report khami atam tharan chili, ashi church wui Sunday school li ojā sākasā akha Manipur li ot samphang haokida Delhi chihoilakha Manipur li unghaowa. Kala ana awui samphang khare tolop huppa chi, saikora chi Delhi church li chihokai da ana vaoshokta. Chi mathālāk kahai testimony na chang. Mi chipa chi Varivarali theikazak kahaiya, Varivarali leikashi mina. Ili otpam phākhami hi iwui themsak eina kharā maningmana, kha Varivarawui eina kharā kho. Delhi wui eina Manipur li honglaga ot mida khalei hi nana kho da awui ningkashi kasā sāda awui tolop kachāng akhawui tolop saikora chi Delhi church li ana kāmi. Ishiwui Wonyaonala chākum chi awui kachon khok kharewui aman ungzang chi saikora chi ishi church li mida. Chiwui paisa eina kala ishi church la kateo ngarumlaga ishi church wui guitar hi achākum chi lokhui china. Ningshi theida mathāmeithui kaji hi milu kaji hi chang. Bible chi pā chieina chili ram kazat aramnao ishāvā hi da zangda lei. Jacobli kahāngna chi. Jacobna asham amei Esauwui eina yāmlaga ashāwo sāhaoki kaji Labanwui ramli vāpānthuihaowa. Israelwui atungshong kala chingshong ngalei chili Aram kahona. Chiwui vang eina ishāwo hi aramnao sāsai. Kala ram kazata aramnao sāsai da hāngda leida. Ram kazat kajiwui kakhalat pava, thihaoki kaji, shimānhaoki kaji, manglā maleithuki kaji mi akha sāsāya, ishāwo hi. Kha Varivarana na kankhui, jin. Aruiya na ngasotnao Manipur eina Bangalore tākha shim pikhavai lei, phazā khavai lei, Tangkhulnao chunghaola. Kha Jacob wui atamliya, nawui khami ma maleiakha nana vāda khalei apam chiya, na khipāli pozāura, khipāli ngayinura, khipāli piura. Thihaokida leikasāna Jacob hi. Kha Varivarana ali yangmida awui mi-un eina Israelwui kha hi rāta jina. Ithum mi saikora hi, ithum mathālāk eina ringki, pinglāk eina ring jiakha ithum angayung chi mamalailu. Arui hili Bible hāngtāda khalei chi, ishāwo Jacob longa Aramnaona, thikida zatsāya, Egypt li vāya, chungsanga, chili ithumna rekhrek haowa, nana nawui pāng kating shoklaga ithumli khanmiya. History. Ithumwui zatthuikahai history chi mamalailāklu. Na mathālāk eina ringngai jiakha, nawui angayung chi na mamalailu. Angayung malaikahaibing hi gari kangkhong makhalei kasāna. Khikha masāpaimara. Kha nawui history makhamalaibing hi na mangā vāpaira, ringpaira. Nali kachot atam tharan chili Varivarana kathāda kanshokmi, kala Varivarana kanshok khamiwui khamathān chi mamalailākalu. Chi mamalaipaimana. Ishi aonaobing hi atam akhali ishiwui India wui shipaina Naga shipai rai sākhalei atam tharan chili, shipaibingna rālaga ram hi mei thottāmi, ram hila mei thottāmi, laga malingsangmi kahai chila thāda sātekmi sārai, thaikhavai da sāda chang. Chieina chi atam tharan chili ipreiva̱wui ashāvāwui ava̱ hi chi atamli ngalānao sāda leisā jina. Chieina chithāhaokida, chithā athum hina shipaina rālaga athumli zākhavai maleikhala da check rāsā. Khaleibing chi athumna khuithuimi sārai. Chithāhaokida ana sām hi khuilaga, romlaga, awui kuisam hili romlaga zatda jida. Thākha shipaibingla matheila yang. Chithāda chotlāk eina rarkakā mirinna wo, laga aja hithāda rāshok ji. Chieina ana awui naongalāva̱ kharar chili, Jorhat li, Guwahati li nursing vātamngasak, naobing chili kahā kapai eina chang bamboo chieina luk kasā sāngasaklaga support sālaga, naongalāva chi nurse sāhaira chieina unglaga awui tolop chieina awui naomayarabing chili lairik tamngasaklaga shimkhur chithāda rarkakāna wo. Ithumwui chotlāk eina rākahai hi ithum mamalaiki kajina wo. Arui nathum kateokha ringphāmei kahaina. Kha nashāwo avā, ithumwui thot eina tangda ithum hi chotlāk eina rarkakāna. Ithumwui angayung chi mamalaiki kajina, ithumli Varivarana khikhala sāmikahai chi yang. Arui iwui kateokha rarkhamei thot jiakha Nagaland li IAS sākasā, sālaga arui retire sāhaira Alam Temsü da. IAS samphang kharena Nagaland wui ngachaili. Ana awui khararchan kahāng ina thāda shāya. Ashi mi akha ithum Chennai li ngasopamsā jina. Nao chunghao, sāla malorarthu. Chieina sā hi marakli shāyakha, naobingli sā hi malim kateoteonao kahakla maningla, aruihon kahak shaidala ya, kateoteonao mi ji thāda, iriknao ya. Laga athumna kathāda phazākhala jiakha, zat chi zākhui, laga sā chi mahomkhui, kha masheimana ji. Mahomkhuilaga, khuishokleilaga, khongpaili hai, laga zat zālui. Laga khaleilaga sā chi mahomkhui, ya, ithum mithai mi khangahom thāda, khangahom thāda, mahomkhui, laga hai, sā chi mashaitāmana jida, sā kateonao sāda, akshida ngahomda, chi shaiakha, shailui, shailui khavai maleila. Ya. Ithumwui mirin chi, chithāda rākahān aja pava, ithum pava, sāshailu, phazāngarokha shailu, malim khani kathum chang thāda mavātlāk leidalei. Kha ithumwui haokaphok hi, ithum hi mamalai kajina. Ina marakakla hānghaira, ishāvāwui avā kathi atam tharan hili, ali awui angun chi cover sākhavai kachon maleisāmada, Tangkhulli kachonla maleisāmada, Meiteiwui khudei kakron kahai china ali cover sāi jida, ishāvāwui avāli. Chikathā mirin eina ithumwui rālaga aja hithāda rāda khaleina. Ithumwui angayung chi ithum mamalaipaina. Varivarana ithumli lumashanda khangkāmi chieina aja nathum hili kaikhabing ot mathālāk eina sāda khaleina, kaikhabing mirin hi mangāvā mamānda leida khaleina. Nawui pangshap eina nawui themsak eina kharāna kaji hi na makhuilu. Varivarawui lukhamashan mangā eina kharāna kaji ithum hi mamalaiphalungra. Ajawui thotli, kharewui Israel thotli athumna ningshi khami hi athumwui theishirai, mathāmeithui chi khuirāmi. Ajawui thotli ithumna Varivara mangāli khi khuirāmiusi. Theishirai khuikharāmi hiwui kakhalat pava, ili ringngasakda khalei, iwui mirinwui angayung chi hi nali michigatda khalei kho kajidala. Ya? Aja nali khipāna mirin hi pangshap mida khalei khala, mirinwui manglā chi aja khipāna mida khalei. Mai theishirai mamisālapai, kha khipāna rāda khalei khala. Aja ithum khipā Varivarali khi chigatsi khala. Khareli Israelnaobing china mathei khare theishirai khamathāmeithui chi mi. Aja ithum Varivarali khi chigatsi khala. Ithumli aruihon support sāda khalei khina da. Ithumwui family, ithumwui church, ithumwui society, hina ithumwui theishirai sāda khalei de, aruiya. Chieina Varivarali ithumna, ithumwui family wui vang, ngasotnaowui vang, ithumwui church wui vang, kala ithumwui Tangkhul society wui vang, ithum Varivarali ningshingi jina. Hi maleisāsi chiakha, ithum okthuisi kajina. Ithumwui manglāwui pangshap chi Varivarana hikathā hi khami eina, ithumwui manglāwui pangshap chi chili rā kajina. Kala chiwui ngachai chili, shanaobingli ithumna ningkashi kala aman khami hi ithum masuitā, mamalaiphalungra, masuitāphalungra. Shanaobing hina Tangkhulwui society hi aruihon hi khangkāda khaleina. Thāda yanglu. Shanaobingna hili ot sāda lei, shimsong, shim semkāda lei. Shanaobingna ayarli ot sāda lei, shimsong, shimlui, shimpam losangda lei. Shanaobingna hili yanglāk eina chotlāk eina ot sālaga, shimsong apā ngarāli, amei ngarāli lairik tamngasakda lei. Shanaobingwui contribution hi ithum mamalaipaimara. Tangkhulwui society aruihon nganingda khalei hi shanao eina kharāna kaji hi ithum mamalaipaimara. Achakumwui American wui election, House of Representative pali chang, Senate election pa maningla, House of Representative election chili Democrats pashina khisāda chungmeida kaokhala da phākhayang atam tharan chili, shanaobingna vote kasā chili lungsanlāk eina sā chieina kakānda hāngda lei de. Ta election kakā makakā hila shanaobingwui ngachang kakā makakā hili leikahai. Nathumna hipaili kapangra jiakha kapangshap chi. Hipaili makapangra jiakha nathumna chi mi chipali makapangla sāshap china. College li tamkasā Sema Sumi ngalānao akha, JV Su da chang, ana laa akha lengshok haida lei. By Her Side da, ishiwui church wui function lila akshida hi khila sāhaira, laa rāsāhaira. Awui laa chili ana hāngda khalei hi, shanaobingwui chapda khalei chi nganāmilu. Shanaobingwui otrit chi phungchonmilu. Awui rai chili rāngarummilu kaji ana rākathara chonda chang lengshok haida lei de. YouTube li shokrasākha nganāyanglu, laala sātheihaokida mathei. Nawui mirinwui shongza chi kathāda leida leikhala? Varivarana nali yangmilaga, nganaomilaga kharāna kaji hi mamalailu. Nawui pangshap, nawui themsak eina hiyākha kharā maningmei. Chithāda phaningakha na mangshongli leida khaleina. Kha na aja hithāda rāshungkahai hi Varivarāwui lukhamashan eina rāshungkahaina kaji hi mamalaiphungra. Israelwui ngaleili yirei khani lei. Akhana Galileewui yirei, akhana kathi yirei, English li Dead Sea, ya. Galilee eina kathiwui yirei khani hili Jordanwui kongna tara hi mi jina. Kha kathi yirei chiya thihaira. Chili khaila maleimana, thingnala maphormana, khikhala maleimana. Kha Galileewui yirei hiliya khaila kachungkha lei. Mibing chili business sāda okthuida khalei. Tarala tharda yang. Khiwuivang da, Galileewui yirei hiya Jordanna khami tara chi khuilaga awui khongnaili chaivāmiluiwo. Awui tara chi chang, khongnaili ngayarvāmilu jina. Ana samphangda khalei chi awui khaoli mahaila, awui pāngli thāda makachit pamhaila, kha Jordanwui tara chi Galileena khuilaga khongnaili mivālui jina. Chang chithāhaoda yāmgui lui mathālāk eina sāpai jina. Langmeida ana chihotālaga chiwui tara chi khilali kathi yireili vāzang jina. Kathi yirei khiwuivang eina thihao? Awui samphanglaga mamishokmanawo. Samphang kaphangmang, kha mishokra, mizāra kaji malei. Chieina thikahai. Aja Women's Day li ithumna mamalai kajipana, Varivarāna ithumli mida lei, hommida lei kaji ithum mamalaiphungra. Kala shanaobing hi Varivarāwui ming singda, pangshap singda ithumli mizāda lei, mimangda lei kaji hi mamalaiphungra. Athumna samkaphang maninglaga mikashok thāda, ithumla athum thāda samphangda khalei hi Varivarāwui vang, Varivarāwui ming tekmateikhavai vang mishoksa. Amen.